A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'nyeic Bide 1 zaang 16 mingh taux 21 yiemc orqc. Da'nyeic Bide 1 zaang 16 mingh taux 21 yiemc. Zoux zorng-zengx gorngv Yesu nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux zorng-zengx gorngv Yesu nyei njang-laangc. Naaiv se hoc-dauh dongh mbuo oix hoqc hiuv nyei. Ndaangc mbuo jiez gorn ndau wuov doqc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux ndaangc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun mbuo doqc Ging-Sou yaac muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh dorh yie mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, porv mengh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou waac, bun yie mbuo haih ei jienv zoux, haih ei jienv ziepc zuoqv nyei fu-sux meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, douc naaiv douc Ging-Sou nyei waac, porv mengh naaiv deix zien leiz, bun muangx nyei haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv haih dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Da'nyeic Bide 1 zaang 16 mingh taux 21 yiemc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, koi daaih caux jienv doqc yaac duqv nyei oc. Mv baac se gorngv maiv mbienc nor, maiv benx haaix nyungc orqc, longc hnyouv muangx Ziouv nyei zien leiz. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo maiv zeiz longc guaix qaauv mienh benx daaih nyei gouv-laic, bun meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv caux ninh aengx oix daaih nzunc nyei sic. Se yie mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc ninh nyei hnaangx-daauh. Zaangc Diex Tin-Hungh taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc. Wuov zanc maaih qiex yiem njang-laangc haic nyei Tin-Hungh daaih gorngv, Naaiv se yie ganh nyei Dorn hnamv, yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Yie mbuo caux ninh yiem wuov norm cing-nzengc mbong nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac duqv haiz naaiv deix qiex yiem tin-dorngh daaih. Weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Meih mbuo longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv, weic zuqc se hnangv norm dang ziux jienv hmuangx nyei dorngx, taux lungh mbiouh njang taaih baeqc fingx cuotv daaih ziux jienv meih mbuo nyei hnyouv. Da'yietv longc jienv jiex, oix zuqc bieqc hnyouv maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. Mienh muoz-doic aac, Bide duqv gorngv zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx biux mengh taux Ziouv nyei zien leiz. Ninh zoux zorng-zengx gorngv taux Ziouv Yesu nyei njang-laangc. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc yiem 16 yiemc mingh taux 21 nor, naaiv douc Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Bide duqv zoux zorng-zengx, duqv zoux zingh ginx taux Ziouv Yesu Giduc hnangv haaix zien, hnangv haaix ziangh jienv, duqv maaih buonc caux Yesu jiu tong hnangv haaix, duqv buatc Ziouv Yesu hnangv haaix, duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex gorngv taux Ziouv Yesu hnangv haaix. Weic naaiv ninh cingx daaih zoux zorng-zengx, weic naaiv ninh cingx daaih zoux zingh ginx fiev njiec benx Ging-Sou nyei waac bun meih caux yie duqv doqc liuz duqv sienx caux jienv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo hnangv haaix nor haih zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu nyei njang-laangc, zuotc Bide nyei nyungc zeiv? Bide gorngv Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei njang-laangc. Bide zoux zingh ginx taux Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yiem 16 mingh taux 18 yiemc, yie mbuo maiv zeiz longc guai qauv mienh benx daaih nyei gouv-laic. Yesu nyei jauv maiv zeiz gouv-laic, maiv zeiz mienh nyei banh zeic cong-mengh, mv baac benx zien leiz. Maiv zeiz longc guai qauv mienh benx daaih nyei gouv-laic, dongh maiv gorn-baengx, maiv gorn-ndoqv, yaac maiv haih tengx mienh hiuv duqv Tin-Hungh, maiv haih njoux mienh, kungx benx gouv hoic mienh hnangv, bun mienh lunc, bun mienh bieqc hnyouv dorngc taux zien leiz hnangv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei zien leiz maiv zeiz baamh mienh nyei cong-mengh benx cuotv daaih. Bide ganh duqv buatc Yesu nyei njang-laangc, duqv buatc Ziouv Yesu nyei hnaangx-daauh. Ging-Sou gorngv, se yie mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc ninh nyei hnaangx-daauh. Bide ganh gorngv, yie mbuo nyei m'zing duqv buatc Ziouv Yesu Giduc yiem naaiv baamh gen hnangv haaix. Tin-Hungh daaih benx biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem Ziouv Yesu nyei maengc hnangv haaix. Duqv haiz Yesu caux ninh jiu tong, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh eix leiz, nyanc hopv mingh zoux ndau wuov gong zunh kuv fienx, mingh mingh daaih daaih, 3 hnyangx lungh ndiev, Bide duqv caux Yesu benx Yesu nyei sai-gorx, benx Tin-Hungh nyei gong-zoh. 3 hnyangx lungh ndiev hoqc hiuv, buangh zuqc haaix nor, domh nziaaux, buangh zuqc ngorc hnaangx. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, Yesu zorc baengc, Yesu njoux mienh, tengx daic nyei mienh nangh daaih. Bide gorngv, yie mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc ninh nyei hnaangx-daauh. Ninh ganh nyei m'zing duqv buatc Yesu za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn, za'gengh njoux Ziouv jiex naaiv baamh gen. Maiv daan naaic, Bide gorngv, yie mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex yiem tin-dorngh zoux zorng-zengx gorngv taux Ziouv Yesu. Duqv haiz Tin-Hungh gorngv, naaiv se yie ganh nyei Dorn hnamv, yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Ninh mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Matv^taai 17 zaang da'yietv mingh taux da'hmz, Ging-Sou gorngv, Jiex liuz juqv hnoi Yesu dorh jienv Bide, Yaagorpc caux Yaagorpc nyei youz, Yo^han, faaux norm mbong-hlang lengh nyei dorngx. Sai-gorx mbuo mangc jienv Yesu wuov zanc, buatc Yesu tiuv nzengc fangx zeiv mi'aqv. Ninh nyei hmien hnangv mba'hnoi nor njang, ninh nyei lui-houx yaac njang haic, mbopv baeqc nyei zaengh-zaengh wuov. Naaiv deix buo dauh sai-gorx aengx buatc Mose caux E^li^yaa hinc cuotv daaih caux Yesu gorngv waac. Bide ziouc gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Yie mbuo yiem naaiv gengh longx haic. Se gorngv Ziouv oix nor, yie zoux buo norm liuh, zoux norm bun meih, zoux norm bun Mose, aengx zoux norm bun E^li^yaa. Bide corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih dorv mbuonx njang nyei daaih om jienv ninh mbuo. Aengx maaih qiex yiem wuov mbuonx gorngv, Naaiv yie nyei Dorn hnamv. Yie a'hneiv haic ninh, muangx ninh maah! Naaiv yie nyei Dorn hnamv. Yie a'hneiv haic ninh, muangx ninh maah! Naaiv se dongh Bide duqv haiz Tin-Hungh nyei qiex yiem mbuonx gorngv taux Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn-hnamv. Bide fiev da'nyeic Bide se nqa'haav Yesu leih naaiv baamh gen mi'aqv. Mv baac yiem kuv fienx sou Matv^taai fiev gorngv taux ninh mbuo buangh, Bide mbuo duqv buangh naaiv deix jauv hnangv haaix, duqv haiz, duqv zoux zingh ginx gorngv Bide benx Yesu nyei sai-gorx, duqv zoux Yesu nyei gong-zoh, hnangv haaix nor buatc Ziouv Yesu nyei njang-laangc. Weic naaiv, Bide zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu nyei njang-laangc, gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh ninh ganh gorngv, Yie nyei m'zing duqv buatc ninh nyei hnaangx-daauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux Yesu fai Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuo zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu nyei njang-laangc hnangv Bide nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc Yesu nyei hnaangx-daauh yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo ganh duqv buatc Ziouv Yesu goiv yienc mbuo nyei maengc hnangv haaix, zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv haaix? Naaiv se longc jienv bun taux mbuo nyei maengc. Bide zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu nyei njang-laangc. Douc waac mienh zoux nyei zorng-zengx se gorngv taux Giduc. Yiem 19 yiemc, Weic naaiv yie mbuo gauh hiuv dingc douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Meih mbuo longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv, weic zuqc se hnangv norm dang ziux jienv hmuangx nyei dorngx taux lungh mbiouh njang taaih-baeqc fingx cuotv daaih ziux jienv meih mbuo nyei hnyouv. Douc daaih nyei waac se zien nyei. Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Weic naaiv Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc daaih nyei waac se nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Zien haic, sienx duqv. Weic naaiv hnangv dang ziux hmuangx nyei dorngx. Maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei waac se hnangv dang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, se mienh nyei hnyouv. Mienh nyei hnyouv leih go Tin-Hungh, yiem hmuangx nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem hmuangx gunv jienv. Haiz kuv fienx nyei mienh se hnangv jangx maaih dang ziux jienv ninh mbuo nyei maengc. Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei zien leiz se hnangv dang ziux bieqc mienh nyei hnyouv, bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc, bun mienh maaih yietc liuz maaih lamh hnamv nyei dorngx. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo janx zuqc, mbuo mouz laanh mienh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo yiem hmuangx nyei buoz-ndiev, maiv maaih dang ziux njang, eix leiz maiv maaih lamh hnamv. Mv baac dongh mbuo muangx haiz, duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei zien leiz, dongh Tin-Hungh douc daaih nyei waac, longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc daaih, benx hnangv dang, benx hnangv njang ziux mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo mangc duqv buatc jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei maengc duqv bieqc taux Ziouv nyei njang fai? Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang ziux meih nyei maengc fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun Ziouv nyei Singx Lingh, bun Ziouv nyei zien leiz benx dang weic ziux mbuo nyei maengc, bun mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei zien leiz, haih yangh horpc jauv, horpc zuqc hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix mingh, longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv. Ging-Sou gorngv, Weic naaiv yie mbuo hiuv duqv dingc mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Meih mbuo longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv. Bide orn hnyouv taux zipv fienx nyei mienh fai sienx Yesu nyei mienh gorngv, maaih hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv. Maaih hnyouv hnamv taux Ziouv douc daaih nyei waac se longx. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih hnyouv guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac se longx haic, zeiz nyei fai? Oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz se longx haic, weic bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv muangx Ziouv nyei kuv fienx, maaih hnyouv oix hiuv duqv zien leiz, se longx haic nyei hnyouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv dauh dauh. Setv mueiz da'faam gorngv ei Singx Lingh douc daaih, ei Singx Lingh douc ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac. Ninh mbuo nyei zorng-zengx maiv zeiz ei baamh mienh hnamv cuotv, mv baac ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv porv mengh. Yiem 20 yiemc Ging-Sou, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv, maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh. Douc daaih nyei waac douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac. Baamh mienh maiv haih longc ganh nyei banh zeic porv mengh Ziouv nyei zien leiz. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yaac dorh gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo porv mengh naaiv deix zien leiz, liuz dorh mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei hnyouv ei douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv, maiv ei ganh nyei cong-mengh. Douc nyei waac se ei Singx Lingh. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh. Weic naaiv cingx daaih hnamv taux zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, zunh Ziouv nyei kuv fienx, jaax Ging-Sou se oix zuqc bangc kaux Singx Lingh dorh. Mbuo maiv haih bangc baamh mienh nyei cong-mengh. Cingx daaih mbuo buatc taux ziex dauh maaih cong-mengh longx haic, kaux hoqc sou longx haic nyei mienh. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv sienx Yesu, maiv duqv zoix yungz daaih, ninh mbuo maiv haih porv mengh Ging-Sou nyei waac. Haih porv mengh duqv longx nyei mv baac hnangv haaix nor, maiv haih dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh duqv, weic zuqc ninh mbuo ganh nyei maengc fai ninh mbuo ganh maiv duqv zoix yungz daaih. Ninh mbuo nyei lingh wuonh corc daic nyei. Maiv gunv ninh mbuo maaih wuonh zaang, maaih banh zeic longx, mv baac se gorngv maiv gaengh duqv zoix yungz daaih nyei mienh, maiv maaih Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei maengc nyei mienh nor, ninh mbuo njaaux nyei waac, njaaux Ging-Sou nyei jauv se benx hnangv cong-mengh nyei jauv hnangv, mv baac maiv haih dorh mienh haih goiv hnyouv guangc zuiz fai haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, se qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh. Maiv haih bangc baamh mienh nyei cong-mengh porv, maiv haih bangc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux. Weic naaiv lingh wuonh nyei gong se bangc Singx Lingh dorh hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv mbuo zoux haaix kang mienh, zoux haaix nyungc mienh, fai fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang fai zoux Tin-Hungh nyei gong fai, fai benx jiu-baang mienh muoz, zunh kuv fienx nyei mienh fai, benx sienx Yesu Giduc nyei mienh fai, mbuo haih tengx mienh hiuv duqv Tin-Hungh, haih dorh mienh nyei lingh wuonh, se bangc Singx Lingh nyei qaqv hnangv. Singx Lingh ei Singx Lingh dorh porv mengh, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv yaac haih mengh baeqc. Weic naaiv mbuo oix zuqc zoix yungz daaih gan Tin-Hungh nyei mienh, haih dorh Singx Lingh, haih dorh mienh gan Tin-Hungh. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih dorh mienh maaih Singx Lingh. Zoix yungz daaih nyei mienh haih tengx mienh zoix yungz daaih duqv. Muangx Tin-Hungh, muangx zien leiz, gan zien leiz, hnamv zien leiz, fu-sux zien leiz nyei mienh haih dorh mienh gan zien leiz, muangx zien leiz, hnamv zien leiz. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yaac dorh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Bide zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu nyei njang-laangc. Ninh duqv zoux zorng-zengx weic zuqc ninh ganh nyei nza'hmien buonc ninh gorngv, Yie nyei m'zing duqv buatc ninh nyei hnaangx-daauh. Weic naaiv ninh fiev, ninh porv mengh taux Yesu Giduc, maiv zeiz benx cong-mengh nyei jauv, mv baac benx hnangv jangx ninh ganh duqv seix, ninh ganh duqv buatc, ninh ganh duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, duqv haiz Tin-Hungh, orn Tin-Hungh gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn-hnamv, yiem cing-nzengc nyei mbong buatc hinc yaangh nyei sic, duqv seix, duqv hiuv, duqv haiz, liuz haih maaih zorng-zengx, haih maaih zorng-zengx, haih zoux zingh ginx taux Yesu nyei njang-laangc, ei Singx Lingh dorh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv Bide nor, oix bun mbuo duqv buatc, duqv buatc Tin-Hungh nyei hnaangx-daauh yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv yiem mbuo zoux gong nyei jauv, yiem mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc, buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong dorh mbuo, bun mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv maaih qangx fai duqv seix Tin-Hungh nyei mueix, dongh mbuo hoqc hiuv nyei waac, duqv buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo nyei maengc, hnangv haaix nor korv-lienh mbuo, hnangv haaix nor dorh mbuo, hnangv haaix nor tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, Liuz buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem ganh dauh nyei maengc. Weic naaiv, naaiv deix yietc zungv dongh mbuo hoqc hiuv, haih tengx mbuo hlo faaux, haih tengx mbuo zoux zorng-zengx taux Yesu nyei njang-laangc, hnangv Bide duqv zoux zorng-zengx. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv ih hnoi ei Singx Lingh dorh mbuo haih hlo faaux. Mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih ziec nzingx hnyouv daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz, dorh mbuo duqv maaih buonc duqv seix Tin-Hungh nyei mueix, fai duqv buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv ndorm zinh nziouv hmuangx yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv yie mbuo mingh haaix, zoux gong yiem haaix, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, Ziouv Tin-Hungh douc daaih nyei waac. Yie mbuo haih buatc, haih mengh baeqc, duqv maaih buonc duqv seix mueix hnangv Bide nor, se coux kaux Singx Lingh zoux gong hnangv. Yie mbuo ganh maiv haih bieqc hnyouv, maiv haih porv mengh, maiv haih mengh baeqc taux Ziouv douc daaih nyei waac. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih daux gaux tov Singx Lingh korv-lienh dorh yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi buatc Ziouv Yesu nyei njang-laangc, buatc Ziouv nyei hatc maaz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei njang-laangc, yaac souv wuonv yiem Ziouv nyei gorn-ndoqv, yiem Ziouv nyei zien leiz, weic ngaengc jienv jaav leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zuangx mienh muoz-doic hnangv Ziouv Yesu, hnamv Ziouv Yesu, zuangv Yesu camv jienv faaux. Ei Singx Lingh dorh mienh muoz-doic zoux zorng-zengx taux Ziouv Yesu Giduc. Maiv zeiz ei ganh nyei cong-mengh, ei mienh guaix qauv mienh benx daaih nyei gouv-laaic, weic maiv bun yie mbuo yangh dorngc jauv, mv baac yie mbuo gan Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Tov Tin-Hungh caux dongh yiem, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv, baengh orn, shalom. Yie ganh dongh Tin-Hungh zeix daaih, dorh jauv yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ceix en weic tengx zuangx baamh mienh, yie gengh haiz taaih ninh nyei mbuox, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh cing-nzengc. Tin-Hungh ceix siang-maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zipv duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maaih i gunv mienh ging bor, oix hoic yie yaac zinh ninh, gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ziouv mangc buatc liuz gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh haih tengx ganh biaux duqv ndutv zuiz nipv hnoi-hnoi kouv jienv mingh taux daaih, maiv maaih hnoi maiv maaih zanc tengx duqv ganh maaih baengh orn. Ziouv Yesu laengz daaih njoux mbuo, dorh ziex haic Ziouv meih la'kuqv jiex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maaih i gunv mienh ging bor, oix hoic yie yaac zinh ninh, gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, jiex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzauh cing-nzengc. Maiv gunv mienh ging borqv oix hoic yie, yaac zinh ninh gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac. Zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 0776. Kuing 95 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776.